website design တင်ခန်းစာမှာအကျိုးဆိုပါကျွန်တော်ကတော့ send တူပါဒီခါတင်ကြပေးမှာတော့ javascript ဘာသာရပ်ကိုတင်ကြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရှေ့တင်ခန်းစာမှာအဲ javascript ရဲ့ developer console အကြောင်းဘယ်လိုအသုံးပြုရလဲဘယ်နာမှာဘယ်လိုဖွင့်ရလဲဆိုတာကျွန်တော်တင်ကြပေးပြီးသားပြီအဲ့တော့ဒီခါတင်ကြပေးမှာကကျွန်တော်အဲဒီခါမတင်ကြခင်မှာကျွန်တော်ရှေ့တင်ခန်းစာမှာဒီ alert box ရယ် confine box ရယ် prompt box ရယ်အသုံးပြုပြီးအသုံးပြုနည်းကိုလည်းတင်ကြပေးပြီးသားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ alert box ဆိုတာအတိပေးခြင်းနဲ့ဟာ confine ကကျတော့ကျွန်တော်တေချာလားမတေချာလား yes or no အဲသူကတုံးတာ prompt box ကကျတော့ user စီကနေကျွန်တော်တို့အချက်လက်လွတ်ခြင်းနဲ့ဒီမှာ prompt box နဲ့ကျွန်တော်ယူလို့ရတယ်ရတယ်ဒါကတော့ javascript ရဲ့ port app box တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒီကတင်ကြပေးမှာကကျတော့ကျွန်တော် javascript ရင်းနှီးကိုတင်ကြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ javascript ကကျွန်တော်ရင်းနှီးနှစ်မျိုးရှိတယ်အဲ embedded style javascript နဲ့ရေးလို့ရတယ်ပြီးရကျွန်တော်တို့ဒီ external style javascript နဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ embedded style javascript ကတော့လွယ်လွယ်လေးပဲပေါ့နော်external တကယ်ကို external javascript ကိုအသုံးပြုမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ရကို javascript ရေးလိုက်တဲ့ file ကိုအဲ့ file ကိုတင်တဲ့အခါမှာ javascript file extension ဖြစ်တဲ့ .js နဲ့တင်ရမယ်နော်အဲ့ဒါကျတော့တတိထားတဲ့အချက်ပါ external javascript သုံးမယ်ဆိုရင်အဲ့ရ file ကို .js နဲ့တင်ရမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ embedded style javascript ပေါ့နော် embedded style javascript ကဘယ်လိုရေးရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ body အဖွင့် page ကြားမှာ script ဆိုတဲ့ tag အဖွင့် page လေးကိုခေါ်ပြီးမှဒီ script အဖွင့် page ကြားမှာ javascript code တွေရေးခြင်းအပြင် embedded style javascript ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်အဲ external style javascript ကကြောဘယ်လိုအသုံးပြုရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်အဲဒီ body ထဲမှာပဲ script file အဖွင့် page ထည့်ရတယ်ဒါပေမဲ့တခုထူးခြားသွားတာသူရဲ့ script အဖွင့်တက်တဲ့မှာ src ဆိုပြီးမှ index.js ဆိုပြီးပေါ့နော် javascript file လေးကိုလမ်းချိတ်ပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ index.js ဆိုတာနမူနာပြတာပါအဲ့နေရာမှာ javascript file ဒီရှိတဲ့လမ်းကြောင်းကိုထည့်ပြရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် javascript file ရေးနည်းကိုလက်တွေ့ရေးကြည့်အောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီမှာ folder တစ်ခုစောင့်ရမှာ right click new ပေါ့နော် folder တစ်ခုစောင့်ရမှာ jsbasic basis လို့ပေးနိုင်မယ်ပေးယူတာကျွန်တော် item ဝင်မယ် item ဝင်ကြကျွန်တော် item မှာ right click ပြန်ထားအောင်မယ် new ပြန်ခေါ်မယ်ပြီးရင်ပြီး hod ကို photo ပြန်ထားမယ်ဘာလို့ photo ထားရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲဒီ javascript မှာဓာတ်ပုံလေးနဲ့အသုံးပြုစရာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီပုံနှစ်ပုံကိုကျွန်တော်တို့က copy ယူမယ် copy ယူပြီးတော့ဒီ photo ထဲမှာ paste လုပ်ထားမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် javascript ကိုမသွားခဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ javascript xml လေးကိုကျွန်တော်ပြပေးမယ်အဲ့တော့ js1 ဆိုတော့ဒီကောင်လေးတပည့်ခဲ့လဲ javascript နဲ့ဘာလို့လေးရလဲဆိုတော့ဥပမာဒီ midi ကိုအပိတ်ဖွင့်လို့လေးရဥပမာကျွန်တော်ပြမယ်ဒီ turn on light ဆိုင်ထားရနှိပ်လိုက် midi လေးလင်းသွားမယ်turn off light ကိုနှိပ်လိုက် midi လေးပိတ်သွားမယ်အဲ့လိုမျိုး midi ဖွင့်တာပိတ်တာကိုလုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော် javascript ကိုအသုံးပြုတာဖြစ်တယ် javascript ကိုအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်အာပြီးရင်နောက်ထပ်ဘာရှိအောင်လဲဆိုရင်ဒီကျွန်တော်ရေးထားတဲ့ဥစ္စာလေးပဲလားရှိမလား disk pc ထဲက document ထဲမှာ desktop ရေး document ထဲမှာမရှိဘူးဆိုရင် download ထဲမှာရှိမလား download ထဲမှာโอเคว่า desktop ซะရှိရဲ့ desktop ထဲမှာကျွန်တော်ရဲ့ file ရှိတော့တယ်file တစ်ခုရှာကြည့်မယ်ဟာမတေး Facebook ဒါတော့ CSS နဲ့ပဲတုံးတာဆိုတော့မပေါ့ကျွန်တော် file လေးကလောလောဆယ် file ကပျောက်တယ် hello ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ file လေးကပျောက်နေတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုနောက်မှာပဲပြပြီးတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ရေးရမယ့်ဟာကိုတောင်းမယ်အဲ့တော့ supply tag ကိုဖွင့်မယ် supply tag ကိုဖွင့်ပြီးဒီမှာရှိနေတဲ့ project ကို right click remove project လုပ်လိုက်မယ် remove project လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနအတိတ်ဆောက်လိုက်တဲ့ javascript folder လေးကိုဒီထဲကို project ထဲဆွဲထည့်မယ်ဆွဲထည့်ပြီးတော့ဒီကောက်ကိုဖွင့်လိုက်မယ် okay ဒီမှာကျွန်တော် javascript file တစ်ခုတည်ဆောက်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် embedded style ကိုတည်ဆောက်ရအောင်အဲ့တော့ java basic ပေါ်မှာ right click ထောင်း new file တောင်းပြီး control s တင် lesson1.html နဲ့တင်ရမယ်ကျွန်တော် javascript ဆိုတာကကျွန်တော် html code တွေနဲ့တွဲပြီးအလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ html code ကမပါမဖြစ်ပါဘူးအဲ့တော့ embedded abandoned java java sc ripd javascript โอเคเนาะအဲ့ပြီးတော့ media မိသားစုထည့်မယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ဒီရဲ့ javascript မှာ embedded style ရေးချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် body ထဲမှာ sc ripd script ဆိုရေးရတယ်ဒီပြဒီ script တက်အပြင် page မှာကိုလုပ်ချင်တဲ့အလုပ်ရေးရမှာကျွန်တော် alert box ရေးမယ် alert alert အမ hello hello user user ဒီက control s နဲ့တိမ့်မယ် right click open in browse နဲ့ဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင် alert box လေးပေါ်လာအဲ့လို alert box လေးပေါ်လာ javascript နဲ့ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါ okay နှိပ်လိုက်မှပျောက်သွားမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါ embedded style javascript ဖြစ်ပါတယ်
Okay, and level of the mass CONFIR confined so you mark. Are you buying or not? Are you buying? Are you buying or not? Control S net thing, man. General JavaScript ye a 3 tama, general semi comma, general miaba, with semi comma, just the JavaScript code ye, send at the jump PDS or a team map by. I don't JavaScript ye on this way, general, the JavaScript code into jump PDI semi comma payama, but semi comma paying AI, telling. Control S net day, browser refresh below. As we allow the AI for me, PDI. Are you buying the confinement bomb? I'm okay, I can't say nearly. I'm okay, nearly. I got your embedded style JavaScript web. Okay, no? Embedded style JavaScript. Okay, I'll be doing another who is standard sign JavaScript. I don't know. Basic regular top new file control as net day and the SS will understand 2.htm and a thing. HTML basic file. I'm at EHDER and the HTML GAVA Java SC RIVD JavaScript.Be a medium with that criminal. That up with it, the O, General A standard style, don't want to do the GA basic for one of the regular top new find out. Control S net, the Medica and ESS or less than 2.js. General JavaScript or A standard, the name of the web, JavaScript find it who decided it, do you find a statue dot GS net, the United. Then you are safe name like, as a demand of JavaScript find it, a JavaScript find Yamano. I JavaScript kind of about it, Thomas AL.ERD alert so you mark HE alert O HDER and HSAN and GAVA Java SC RIVD JavaScript so you mark Singapore net sign up job pijang tama line B control S net name and our general lesson do an A IA JavaScript will land chain and SC RIVD secret I secret yet the appointed him SRC SRC them are general JavaScript fine yNot Chibiam, and ESS will understand 2.js or Ima, Chibi, Chibi, control us net day, then you write the go, regularly open a browser net up at printed like Emma, a level boy, and generate a standard JavaScript car, army me, Chibi. Okay, hello, a standard JavaScript boy, a standard JavaScript style, Yeniba, a standard JavaScript file, Yachin, so in general, secretary, upon Emma, SRC, so Ima, JavaScript file, Lan Chibiam, Chibi. Alright, JavaScript file, Lan Chibiam, Chibi, and being a developer general, yet a standard JavaScript level to find the south harm, you know, to find the south harm. But we don't know JavaScript go, she won't you need to buy it, but I'm not the near to the other, the new year of your embedded style, look for it, body tema, a print painter, and I'm a coding a big year of embedded style. She are a debugger lesson to our daughter, a standard JavaScript was a year to buy. I don't abandon it other Jagajo.But here, let's say, the other run a comma, Miane, or browser run a comma, Miane, time to your Anishaga, coating the Yan Shogun, Itania, Emma, ye. A standard JavaScript, ye, Ala Jagajo, coating you, Pianet Pupil in a comma, Shinshinine, Pianpinoia, but also to a Tata South Africa, Shinshinine, Pianpinoia, and I mean, to your Anishagajo, the browser, the was I would run at the chamber, to a JavaScript code you, Piami Tonusoya, Pedra, and a Sabaiman and Eddie Janai. Oh, no.ဒါတော့ကျွန်တော် JavaScript code တွေရေးပုံရေးနည်းဖြစ်ပါတယ်။အဲ JavaScript ရေးပုံရေးနည်းမှာ embedded နဲ့ external ဆိုပြီးမှရှိတယ်။ဟုတ်ကဲ့ JavaScript ရေးပုံရေးနည်းဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ debugging ကစားဒီလောက်ပါပဲ။